Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Prezidan Ramkalawan in asiste premye match Sesel dan Lakoup Mondyal Beach Soccer e in anonse ki i pou personnelman donn sak zwer dan sa lekip en tokenn 5000 roupi pour zot bon performans yer swar. Minister Lapes ek Lekonomi Ble ansanm avek son bann partner in zwenn pour diskit lo fason pour pli byen zer lendistri ton Sesel. Etidyan lekol segonder i partisip dan en konpetisyon kiliner pour ankouraz manm piblik pour manz ton. Sa i a lokazyon Lazournen Mondyal Ton ki tonm le 2 Me. En nouvo group fitir childminders ki'n partisip dan progranm Precept in swiv en formasyon lo regilasyon taks. Nou vwar bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Premyer Dam, Madanm Linda Ramkalawan, ti ofisyelman asiste gran louvertir Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer 2025 ki ti fer Paradise Arena, Roche Caiman. Osi prezan pour sa lokazyon istorik ti bann manm Konsey Minis, reprezantan FIFA, o zofisye lokal, envite e envite enternasyonal. En kominike sorti State House in dir ki bann performans kiltirel vibran pandan seremoni louvertir sa Lakoup Mondyal Beach Soccer i en demonstrasyon lospitalite, lafyerte Seselwa e en mesaz linite for atraver spor. Sa kominike i dir ki sa bann festivite i mark konmansman en sapit enportan dan listwar sportif Sesel. Swivan louvertir, lekip Beach Soccer Sesel ti zwe zot premye match sa tournwa kont Belarus. Sa kominike i dir ki Prezidan Ramkalawan in vizibleman touse par lenerzi lafoul e pasyon bann zwer e in eksprim son satisfaksyon profon avek lafyerte imans pour temwanny sa match inogiral lo nou later natal. Prezidan in felisit lekip Sesel pour sa ki in apel en zwe sitan enkrwayab. E swivan sa performans remarkab lekip Beach Soccer Sesel dan zot premye match dan Lakoup Mondyal FIFA Beach Soccer, Prezidan Ramkalawan in anonse ki i pou personnelman ofer en tokenn lapresyasyon 5000 roupi pour sak manm sa lekip. E byensir, nou pou annan plis detay dan nouvel sports. Minister Lapes avek Lekonomi Ble in zwenn avek son bann partner pour diskit lo fason pour kontinyen devlop e pli byen zer lendistri ton pei. Sa in fer dan en konferans kot lotel Eden Bleu ozordi, a lokazyon Lazournen Mondyal pour Ton ki selebre tou le 2 Me. Sanzman klima i enn parmi bann fakter ki pe menas devlopman lendistri ton, vi ki i pe afekte lekosistenm lamarin, sirtou avek tanperatir lanmer ki pe vin pli so. Se zisteman pour diskit lo fason pour pli byen zer lendistri ton e anmenmtan ankouraz devlopman kontinyel ki Minister Lapes ek Lekonomi Ble in organiz sa konferans apele Seychelles Tuna Conference 2025. Sa konferans pe konsantre lo lapes dan bann delo Sesel. Me la nou pe get avek zot ki mannyer nou kapab amelyor nou bann pratik pour nou kapab annan en pli bon soutenabilite, ki mannyer nou pou deal avek bann lefe negatif, ki mannyer nou pou rod training pour nou bann dimoun, ki mannyer nou pou manage nou bann stok ton en pe pli byen. Mannyer pour ankouraz lapes ton ki soutenab e mannyer pour promouvwar latransparans dan lapes ton i de parmi bann size ki'n ganny diskite dan sa konferans. Sa konferans in regroup bann diferan akter ki konsernen avek lendistri ton, sa i enkli gouvernman, sekter prive, syantis ek bann lorganizasyon enternasyonal ki travay avek Sesel pour nonm enn de. Sa ki preokip nou plis pour le moman, se pour nou gete ki mannyer nou pou manage nou bann stok dan sa moman kot keksoz pe sanz sitan vit. E pour premye fwa, mon kapab dir ki i annan en bon pe travay ki'n ganny fer kot sa trwa lespes ton ki pli enportan ki underpin nou lendistri, setadir ton zonn, ton ledan avek skipjack, tou le trwa i annan en management plan. E tou le trwa nou pe vey zot vreman, parey nou'n met zot anba en mikroskop, nou pe vey zot regilyerman pour gete ki mannyer zot evolye. Se sa ki enportan. Nou pa anvi retrouv nou dan en sitiasyon kot demen zis nou ganny tape avek en sitiasyon ki nou pa'n prevwar. Sa konferans in organize a lokazyon Lazournen Mondyal pour Ton ki le 2 Me. E Minis Ferrari i dir ki tenm ki'n swazir se Steering Tuna Sustainability, a Driver of Socio-Economic Prosperity. Soutenabilite ekonomik, akoz si sa lendistri pa fer larzan, i pou kolaps. Soutenabilite anvironnmantal, akoz si lanvironnman i ganny afekte negativman, sa lendistri pou kolaps. Apre, soutenabilite kiltirel, akoz nou bezwen, ler nou fer lendistri, nou bezwen gete ki mannyer sa devlopman i benefisye nou prop dimoun. E parey zot in war, enn bann keksoz ki mwan mon'n ensiste lo la depi komansman, reveni ki nou gannyen avek lapes endistriyel, lapes ton endistriyel, nou bezwen partaz li avek lapes artizanal. Se menm sa ki nou fer, bann lasose, bann por, bann bazar, bann gear store, bann keksoz koumsa. Akoz i enportan ki tou Seselwa, pti pti konman gro, i war en benefis ladan. E si nou tou nou war benefis, nou pou protez li. Minister Lapes ek Lekonomi Ble in fer resorti ki lobzektif sa rankont se pour promouvwar latransparans, inovasyon ek korperasyon dan lendistri ton. Lotorite Lapes Sesel in organiz en konpetisyon kiliner ant bann lekol segonder pour ankouraz manm piblik pour manz plis ton. Sa lotorite in organiz sa konpetisyon an kolaborasyon avek Departman Lapes ek lotel Carana Beach alokazyon Lazournen Mondyal Ton. Sa aktivite ti fer pandan 2 zour kot Lotorite Lapes Sesel. Final sa konpetisyon kiliner ti ant lekol segonder Anse Royale, Belonie ek Beau Vallon. Zi ronmon, mayok, kanmaron, fromaz ek brinzel, e byensir ton, i parmi bann zengredyen ki sa bann partisipan ti'n gannyen pour prodwi en pla ton ki byen delisye e kreatif. Apre en pti diskisyon avek zot ansenyan, bann partisipan ti konmans prepar zot mizanplas. Sa ki ti pe koup zi ronmon, zot bannann e osi koup zengredyen prensipal ki ton an pti morso. Apre mizanplas, sa bann partisipan ti konmans kwi zot bann diferan pla. Kanmaron ti pe konmans sanz kouler dan kastrol. An tou, i annan nef lekol ki'n partisip dan sa konpetisyon. Asistan Manager Relasyon Piblik e Kominikasyon kot SFA, Tressa Bastienne, i dir ki lobzektif sa konpetisyon se pour promouvwar ton e osi eksplik kriter sa konpetisyon. Lide par deryer sa aktivite i pour angaz bann zenn dan lendistri lapes pour zot devlop en lentere dan sa lendistri, e anmenmtan ki nou pe promouvwar ton e en resours ki pei i depan en kantite lo la. Pour sa enn konpetisyon, nou pe servi ton zonn. Lannen pase, pour preski 10 an, ton zonn, stok ton zonn in toultan dan rouz. E sa lannen, pour sa konpetisyon, nou'n konnen pour dir ton zonn i dan ver. Bann kriter ki sa bann lekol pe ganny zize lo la, i enkli kreativite, byensir, kouler, laparans, e fason ki zot pe prepar zot pla, kantite zengredyen ki zot pe servi, lafason ki zot pe met sa bout ton, si zot pe met li prensipal. Apre ki tou pla ti'n pare, partisipan ti eksplik manm ziri pla ki zot in prepare. Manm ziri ti answit donn zot analiz zeneral. Zi ronmon anba la, avek en pe limon ladan, epi nou annan nou pwason, nou fri li, epi i annan bred la. Fruit salad, fish stick, prawns e fromaz. Nou'n fer en seafood lasoup avek en fruit yogurt salad avek brinzel. Yeah. Mon kapab dir very surprisingly happy. I annan en ta keksoz ki'n sorti from the black box. Zot pa ti konnen kwa ki ti annan, e lo last zot in prouve ki wi, nou kapab manze. Parey nou dir, taste as we go. I annan bokou, oubyen i annan de pla la, napa disel. Oubyen i annan tro disel, tro bokou disel. So lavantaz ler nou pe goute anmezir nou kwi, nou kapab rektifye li avan ler nou met devan kliyan. Right? Just keep in mind. Also, prodwi ki i parey dan bwat. Right? Mon war nou servi bonpe yogurt, selman i annan travay ki nou pa'n fini travay, nou met li parey i ete. E apre, enportans ton. One of the most biggest important criteria se ton. Right? Lo nou lasyet, vizyelman, e aparaman i sipoze la. So, tousala i bann kriter ki nou'n servi pour donn zot zot pwen. Ganyan sa konpetisyon kiliner pou anonse semenn prosenn. Dan son rankont regilye, Konsey Minis in aprouv plizyer desizyon kle. Sa i enkli regilasyon bann zwe lasans, amannman avek lalis bann antrepriz piblik e ladopsyon en nouvo plan tourizm pour La Digue. Gouvernman in aprouv en nouvo prozedlwa lo zwe larzan pour ranplas sa enn ki ti la depi 2014, i pou moderniz lafason ki zwe larzan i ganny regle, kree en sel lotorite pour siperviz li, amelyor proteksyon konsomater e kouver bann keksoz tel konman zwe larzan online. Bann nouvo regilasyon i enkli meyer license e standar. Konsey Minis in osi met azour lalis bann lakonpannyen Leta pour enkli bann nouvo, sanz non serten e bouz enn, Paradis des Enfants, dan en lot minister. Gouvernman in aprouv en definisyon pli kler lo saler total pour rezon taks ki pou ede dan kalkil bann egzanpsyon peyman lafen kontra. Sa i pran lefe apartir le 1 Zanvye sa lannen. Sesel pou osi reste konman en obzervater dan group proteksyon varyete plant enternasyonal ki a ed li angaz li globalman e prepar li pour posib lapartenans dan sa lorganizasyon. En lot desizyon Konsey Minis se laprouvasyon bann plan finansyel pour 2026 a 2028 e pour aplik bann nouvo metod bidzeter dan tou departman gouvernman. E gouvernman in aprouv en nouvo plan pour tourizm lo La Digue, i pou dousman permet nouvo pti lotel, maksimonm 15 lasanm, avek bi pour azout 156 nouvo lasanm dan 5 an, anmenmtan ki asir soutenabilite e pran mezir kont bann operater ilegal. En lot desizyon, Sesel pou siport nouvo lakor pandemi mondyal dan Lorganizasyon Lasante Mondyal ki pou fer sa lannen, vi ki i anliny avek bann lalwa e valer lokal. E gouvernman in osi aprouv en plan stratezik pour lagrikiltir ek lanvironnman 2025 a 2030 ki konsantre lo sekirite alimanter, sanzman klima, biodiversite ek soutenabilite. Finalman, gouvernman in pas an revizyon en rapor ki montre to nesans ki pe bese e mwens maryaz, me lasante pti baba ek manman i stab. Konsey Minis in demann aksyon pour adres bann tandans popilasyon ki pe sanze. Demen i Lazournen Mondyal Laliberte Lapres. Lorganizasyon Reporters Sans Frontières in plas Sesel 45yenm sa lannen lo lendeks laliberte lapres, konpare avek 37yenm lannen pase. E plizyer mesaz in soulinny sa lenportans pour prezerv laliberte lapres isi. Dan son mesaz pour sa lazournen, parti United Seychelles i dir i debout rezoliman dan son langazman pour mentenir laliberte lapres. I fermeman krwar ki en gouvernman transparan e responsab i prospere lo en medya solid e endepandan. I demande irzan ki tou form entimidasyon e sipresyon ki target bann zournalis i arete deswit. E bann aksyon konkret pour asir legzersis san restriksyon laliberte lekspresyon e en respe renouvle pour rol tre enportan lapres pour gard bann ki o pouvwar responsab. I not regresyon laliberte lapres dan Sesel, sorti 13yenm plas an 2022 pour ariv 37yenm plas an 2024, dapre World Press Freedom Index, pibliye par Reporters Without Borders. Parti Seychelles United Movement, SUM, li osi pe fer lapel lo tou dirizan politik, propriyeter medya e sosyete sivil pour reangaze pour kree en lanvironnman medya dan pei ki endepandan, transparan e vreman lib e san lenterferans politik. I demande ki nou selebre kouraz nou bann zournalis ek travayer medya e ki nou travay ansanm pour asire ki zot fer zot travay san lafreyer oubyen faver. Sa parti i zwenn avek kominote global pour reafirm rol tre enportan ki en lapres lib, endepandan e responsab i zwe pour soutenir lademokrasi, promouvwar latransparans e protez drwa tou sivilyen. I azoute ki pep Seselwa i merit ganny akse avek perspektiv divers, reportaz ki vre e zournalizm san lafreyer ki rann tou lenstitisyon, enkli dirizan politik, responsab. Lo son kote, Komisyon Medya Sesel i demande ki annan respe pour tou dimoun ki travay dan medya e zot travay, proteksyon pour sekirite zournalis e akse lib avek lenformasyon. I osi ankouraz bann lenstitisyon prive ek piblik pour envestir dan mentenir lendepandans e sirvi katriyenm pilye nou demokrasi. I dir sa lazournen i la pour fer bann gouvernman rapel sa bezwen pour respekte zot langazman anver laliberte lapres. I en lazournen refleksyon parmi bann profesyonnel medya lo bann defi laliberte lapres e zot bann etik profesyonnel ek responsabilite. E i osi en zour pour rann omaz bann zournalis ki'n perdi zot lavi pandan ki zot pe egzers zot profesyon. E ARID pe demann Leta, politisyen e bann parti prenan konsernen pour soutenir bann prensip laliberte lapres, lendepandans, lazistis, enparsyalite ek rann kont. Lobzervasyon sa zour spesyal le 3 Me tou le lannen i selebre bann prensip fondamantal laliberte lapres e i servi pour fer nou rapel lenportans defann lendepandans medya. I dir sa lazournen i osi enportan pour kree loportinite pour kondann bann latak lo bann personnel medya e pour rann omaz bann zournalis ki'n perdi zot lavi pandan ki zot ti pe desarz zot devwar. ARID i kont okenn latak lo oubyen entimidasyon bann zournalis. I dir ka resan deportasyon zournalis morisyen Msye Vel Mounien i en vyolasyon serye deklarasyon enternasyonal lo proteksyon zournalis. Boner sa lannen, sis maren Seselwa ki ti'n ganny selekte pour al lo en misyon 55 zour, kot zot in pas dan bann pei Losean Endyen pour aprann plis lo sirveyans maritim, in retourn dan pei yer. Zot ti'n al lo en bato naval Endyen apele IOS Sagar, ki abor ti annan 44 manm lekipaz sorti dan nef pei dan larezyon. Sa misyon i form parti langazman Lenn anver sekirite maritim rezyonal e korperasyon enternasyonal. Pour asire ki tou pei dan rezyon Losean Endyen i an sekirite, i bi prensipal misyon bato naval IOS Sagar ki pe ganny dirize par en group sef lafors naval dan Losean Endyen. Sa bato in pran abor 44 manm lekipaz naval sorti dan nef pei dan rezyon Losean Endyen, ki enkli Sri Lanka, Maldiv, Kenya, Moris e osi Sesel, kot zot in fer bann loperasyon lo lanmer dan kad sirveyans maritim. Zot in anbark lo en vwayaz ki zot in dekrir konman difisil pour 55 zour, kot zot in pas dan bann pei Losean Endyen, e la zot in vin isi Sesel konman zot destinasyon final. Bann maren dan tou sa bann pei ki'n ganny selekte, e zot ti al an Cochin, India, pour fer en preparasyon pour 2 semenn. Apre 2 semenn, zot in anbark lo INS Sunaina, e la zot in konmans sa misyon pour pas dan bann pei Losean Endyen, fer sirveyans maritim dan bann zone ekonomik eksklizif ler zot pas dan en pei. E zot in konklir en pe par al Dar es Salaam, Tanzania, an mwa davril, partisip dan en legzersis ki apel AIKEYME, en legzersis ki, si ou le, in anmenn ankor bann pei rezyonal pour met an pratik en pe sa ki zot in aprann dan sa legzersis. E apre sa, zot tour i kontinyen dan bann lezot pei Losean Endyen, e finalman zot in ariv Sesel avan zot fer sa retour final ver Lenn. Ozordi, sa lekip in zwenn ansanm pandan en resepsyon kot lotel Savoy. Apranti zofisye navigasyon pour Lafors Defans Sesel, Tariq Cedras, enn bann maren Seselwa ki'n partisip dan sa misyon, i dekrir son leksperyans. Ti konmans nou parkour le 18 mars, kot nou ti ariv dan Lenn. Mon'n ganny sans al en fwa dan Lenn, selman ti zis en zour. E sa fwa si, wi, pour plis letan, in al pour apepre en mwan. E se nou'n aprann en bon pe keksoz ki nou pou servi an term lo lanmer, konman nou pratik nou lekor lo lanmer, bann safety precaution lo lanmer. E osi, lo IOS Sagar, mon pozisyon i en Assistant Officer of the Watch. Sa i pour mentenir lookout lo bato. Ki mannyer pour antre dan bann diferan por pei. Sa mon'n ganny sans aprann en bon pe keksoz, ki mannyer pour pratik sa bann keksoz, mannyer pour fer li dan laspe apropriye. I premye fwa ki i annan manm lekipaz sorti dan nef pei Losean Endyen dan sa misyon. O Komisyoner Lenn, Kartik Pande, i dir ki mannyer sa i montre sa bon relasyon ki Lenn i annan anver sekirite maritim rezyonal. The fact that it has personnel from all these countries also points out that, you know, everybody agrees that the traditional and non-traditional challenges in the Indian Ocean are to be mitigated by all countries together, you know, including, you know, IUU fishing, human trafficking, drug trafficking, climate change, et cetera. So I guess we see a manifestation of the region thinking together and also collaborating and, you know, cooperating with each other. I think this is just a further step in further strengthening, you know, the bilateral defence engagement. Manm lekipaz IOS Sagar in kit Sesel ozordi apremidi pour retourn dan Lenn. En nouvo group fitir childminders ki pe partisip dan en progranm pre-registration e sansibilizasyon Preset in partisip dan en formasyon lo bann regilasyon taks. Se Komisyon Reveni Sesel, SRC, an kolaborasyon avek Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, Lenstiti Kategori 2 UNESCO, ki'n organiz sa formasyon. Depi 2023, sa de antite pe kolabor ansanm pour sansibiliz bann ki donn swen zanfan lo regilasyon taks. Sa i avek bi edik bann operater pti biznes lo bann meyer pratik e osi donn zot en loportinite pour resevwar bann lenformasyon debaz lo lobligasyon ki zot annan avek SRC apre ki zot in ganny sertifye konman en biznes. Direkter Progranm Taks ek Servis kot SRC, Cheryl Barra, i dir ki apre 2 an kolaborasyon avek IECD, zot in vwar lentere e volonte bann childminders pour ogmant zot konesans lo bann regilasyon taks. Letan nou ti konmans sa progranm ansanm avek IECD 2 an pase, i annan bann childminders ki pa ti konnen ki mannyer zot devret pey taks, ki prosedir zot devret fer. E zot in vin devan volonterman, ki nou'n vreman apresye, pour zot vin donn lenformasyon, pour zot vin konplet zot prosedir, e pour zot soumet zot bann dokiman aler. E tou le lannen, nou vwar pour dir IECD i edik zot pour dir enn bann prosedir zot bezwen fer sir zot annan zot nimero lanrezistreman pour taks. E nou vwar ki zot vin devan pour zot vin fer sa bout lobligasyon. Nou vreman apresye e nou osi annan bann lezot kad progranm ki nou'n fer ek IECD pour fasilit sa prosedir pour zot. Par egzanp, enn, se letan zot bezwen fer zot deklarasyon taks anyel, kot la nou annan progranm ki nou fer zis pour zot, pour donn zot sa loportinite pour vin zwenn SRC, pour zot kapab profit sa letan pour deklar zot taks e peye, e menm osi demann plis lenformasyon ki zot bezwen. Sa group fitir childminders i 14yenm cohort pour swiv sa progranm Preset, e zot enn parmi bann pli gran group partisipan ki IECD i resevwar apre 10 an ki zot in lans sa progranm. An tou, i annan anviron 76 partisipan. Direkter pour Lenformasyon ek Training kot IECD, Shelda Cometan, i eksplik lenportans bann tel formasyon. Sa progranm ozordi i enn bann rol IECD ki gannyen anba son lalwa, se pour li donn formasyon bann dimoun ki pe donn sa servis. E osi, en lot nou rol, se pour nou anrezistre bann nouvo servis ki anvi konmans sa biznes. So, se sa ki tou le lannen nou ofer training parey pour bann dimoun ki pe deza pe donn sa servis, me ki pa ankor anrezistre avek IECD, ouswa bann ki ti a voudre zwenn sa sekter. E ler zot pe swiv sa sesyon, parey mon ti'n dir dan mon prezantasyon, i sa tiket pour zot kapab konmans zot bann prosedir lanrezistreman. E anmenmtan, nou pe sansibiliz zot lo bann diferan standar ki IECD i ekspekte zot pe mete dan zot servis. Sa bann formasyon i osi donn bann paran plis opsyon childminders ki anrezistre avek IECD. IECD i annan bann standar ki zot vin avek e bann childminders i bezwen zwenn avan ki zot anrezistre. Bann ki'n deza ganny anrezistre, IECD i fer follow-up detanzantan pour fer sir ki zot kontinyen servi bann bon pratik. 10 standar ki nou ekspekte ki bann childminder i al met dan zot servis, e sa bann standar in ganny met an plas avek en travay partenarya, kolaborasyon avek bann lezot sekter dan ECCE, swen ek lasante, ek ledikasyon petite enfance. E sa i enkli lasante, i enkli sosyal, community development, e IECD osi i annan son bann standar ki met an plas, par egzanp, pour bann childminder fer bann pti progranm, bann pti aktivite avek zanfan dan lakour, pa zis les zot a 6 er lazournen regard televizyon, zis zwe, pa fer nanryen. So ki ler zot in ler pour zot al zwenn lakres, par egzanp, nou vwar ki nivo zanfan i ase eleve. Sa enn cohort pou resevwar zot sertifika an Out sa lannen. En fizyon lar vizyel avek lenfliyans reggae i sa ki dimoun i kapab eksperyanse dan en legzibisyon lar kot Carrefour des Arts. Se artis Justin Reddy ki pe exhibit son travay avek tit Ready Made Art Exhibition. Sa i fer li son trwazyenm legzibisyon konman en artis li tousel, kot la i pe servi sa loportinite pour partaz son vizyon avek en lodyans pli larz. Bob Marley, Peter Tosh, Jimmy Cliff i parmi sa 15 artis reggae renonmen ki'n ganny swazir par artis Justin Reddy pour rann omaz dan en legzibisyon. Sa i bann artis ki zot lanmizik ek mesaz in kit en bon mark lo Seselwa, kot in osi enfliyans kiltir Seselwa atraver lanmizik e stil penyen. Justin Reddy, ki idantifye li konman en artis medya ki melanze, i dir ki sa legzibisyon i en kontinyasyon son parkour artistik, kot sak morso i rakont en zistwar kreativite. I pa sa kalite travay ki mon kontan fer. Me vi ki mon ti annan en expo lannen pase, lo country and western, i bann lanmizik ki mon konnen Seselwa i kontan, nou war sa bokou dan nou kiltir. E mon profite, mon dir, be why not, pa fer zis pour bann dimoun ki kontan country and western, fer en pe pour bann ki kontan reggae osi, akoz i annan ki kontan reggae. Apre, non pa zis son lanmizik, me son hairstyle osi, parler sa dreadlock la, zot kontan, zot apresye sa hairstyle. Ler ou regarde, ou remarke pour dir sa bann figir i repete. Me zot repete an servan diferan teknik. I annan kekfwa ki mon pe fer avek lank, me apre en sel kou, mon sanze, mon penn avek penso ek lapentir. Non pa zis penso ek lapentir, me mon annan en nouvo teknik ki mon pe servi, kot mon servi kouler from bann nasyon ki mon gannyen from NISA. Mon tir sa kouler, mon transfer sa kouler pour mon kapab met zot bann figir la. I annan dimoun ki ti vin regard sa legzibisyon ki menm si zot pa en fanatik lanmizik reggae, zot in ganny enspire par bann tablo. Mon war li vreman nice. Mon pa vreman en fanatik reggae, maybe i ava inspire mwan pour al ekout en reggae. So, but bann artwork i really detailed, i look really nice, i colorful, ou war pour dir ki i en dimoun konmsi ki kontan son artwork, ki kontan sa ki i fer. Tou sa plato ki la, petet lekel ki ou prefere? Mon pou dir, the last one over there of Judy. Her art, it look like she's smiling. She looks so bright and, like, i pe glow. So I get, like, it captures son personality. Mon war bann egzibisyon i very nice. Mon trwazyenm fwa, mon'n attend tou sa bann avan. Mon pa really a fan of reggae, but mon la pour siport Tonton Justin. Mon prefer bann art mostly ki black and white. Sa bann kouler i nice, i zis ki i pli atrakte mwan letan i black and white, in pencil ouswa charcoal. Sa koleksyon pa zis fer resorti bann konpetans artistik Justin Reddy, me i osi souliny leritaz reggae i annan. Pandan seremoni ouvertir sa legzibisyon, poet Tony Joubert, byen koni konman Ras Pik, in fer en prezantasyon lo lenportans artis e lanmizik reggae. Reggae in grandi ansanm avek filozofi Rastafari, en kiltir avek lakseptans divinite Haile Selassie, former Emperor of Ethiopia, osi fonde lo lape, linite, delivrans e retour ver Lafrik. Pour konmanse, lo lenfliyans lanmizik reggae, nou koz lo Jimmy Cliff. Jimmy Cliff i enn parmi bann premye ki'n fer lemonn konn reggae avek son sanson The Harder They Come. I ti anmenn reggae dan sinema e ouver laport pour lezot artis. I osi koz lo lalit kont lenzistis e soufrans dimoun ordiner. Bob Marley, san dout, i pli gran senbol reggae, in met ansanm lespri Rastafari ek mesaz iniversel. Son bann sanson parey One Love, Redemption Song, Get Up, Stand Up, e in koz lo linite, lanmour, lalit ek liberte. In ed dimoun konpran ki reggae pa zis en ritm, me en filozofi lavi. Msye Reddy i dir kekfwa dan lavenir i pou fer bann tablo bann artis Seselwa ki'n zwe lanmizik tradisyonnel. Sa legzibisyon sitiye kot Carrefour des Arts i ouver pour manm piblik ziska le 21 Me. E se avek sa size ki nou termin bilten nouvel pour aswar. E mon dir zot mersi bokou pour swiv bilten.